Katushabe Mebo na n'omushaija we bombi abaine oburema aha mibiri yaabo nibo bashobangiriirwe n'abaana baabo bataano nabo abaine oburema aha mibiri yaabo abaremirwe okushoma ahabw'okubura sente. Naagira ngu we akamugira aha myaka ena kandi na n'okushwerwa omushaija oine oburema aha mibiri yaabo baazaara abaana baingi ngu obundi bakaatungamu otaremire beitu byaba ebya busha. Mama ninzaara Naagira ngu obundi nkaazaarwaho ow'amaguru w'okushorora abo, kyarema. Kwonka obusaasi bwangye mbwine, naazaara n'omushaija wangye w'ekimuga, twazaara ebimuga byaitu tutaaha aho twine obusaasi. Naagira ngu okuza kutunga eky'okurya n'okweshengyereza abantu okubatahira amaizi, okubaha sente ahabw'obutagira buhwezi bwona. Eizooba nikitunga amaizi nitwozya gakibura tubirugaho, omutsigazi akiba ataizire tufa tutyo akiija atuyamba akiba ataizire tukwata emikono nikwo tutyo, ekyokurya nikwo okwo, n'okukwata abantu abu Ruhanga okagira oti reeba nyine akataka kangye mbwenu hinga ekyokurya eki nanye nkaabona eki naarya eki naariisa famire yangye. Hati nyowe nyende abaana bagyeta bashome bashome bagye bata babe bari emirimo ei bakushomera. Nyowe nkantebereza aha nzaarira aha. Shana ou naazaariire omu irwariro n'ogu, beitu abandi boona nyowe nkabazaarira omu nju yangye. Otwire arikubahwera naagira ngu disiturikiti ya Kiruhura abeebembezi tibarikufayo kuta omu nkora obugabe bwabo. Kiruhura hariyo abaine oburemeezi nk'obu. Kiruhura tekagizire eishomero rya ba Kateyamba nka Kiruhura yoona disiturikiti teine ahu eriri. Tihaine eki barabayambire tikiriho kandi bateera akaruuru aba n'abantu bakuru. Omu marwariro omu hospitals omu marwariro omuri Kiruhura nangwa n'agandi aheeru ni makye againemu ebitanda by'abakazi b'abarema kuzaariraho and those beds are there. Naagira ngu ekirikumushaasha n'obu arikugyezaho kushaba okuganyirwa omuri purogyekiti za gavumenti naashabwa ebituga. Nikyo kyatwitsire obutagira sente hati ogu Nibwo bagiire yaabo abo boona. Ruhanga ku Ruhanga ku yaatumanyiise eishomero ku twagambirwa abanyabuzaare, nikwo kwandaguza nkazayo, ogwo akantwara tukaza kurireeba. Itwe tukagira ngu nibenda kutuha obuyambi kwonka tukaza kushanga tukashanga riri nk'agandi agu twatsigire kunuya. Yona Rusonso, kansara w'abantu abaine oburema aha mibiri yaabo naagira ngu Kiruhura yoona ekiremirwe kuhindura enteekateeka omu kurwanirira obugabe bw'abaine oburema aha mibiri yaabo na bamwe ababaine nibabashereka. Baine kuteerwaho enteekateeka y'okushoma kandi abaana barimu omu baijwire Kiruhura neehitsya n'abaana nka 200 b'obumuga obwo barimu tibakushoma. However, n'abamwe abazaire baabo nibabashereka nainga bakabarugaho nibareeba ngu ni nk'ekihagaro. Amakuru aga gashakwa Paulo Turyamureeba.